זיבן טעג ביז איך פאר. זעקס! פינף! פיר! דריי! צוויי! איין! ברוכים הבאים צו מיין vlog, מיין רייזע צו סלאוואקיע! איך פאר היינט קיין בראטיסלאווא, און דאס איז זייער א ספעציעלע רייזע פאר מיר ווייל ווייל מיין משפחה קומט פון סלאוואקיע און איך גיי זען די שטאט פון וואו זיי קומען. איך האב געווארטן פאר יארן צו קענען טון די רייזע, איך האב נישט געקענט ווארטן צו זען פון וואו מיין משפחה קומט און איך פריי מיך אזוי דארט צו גיין. איך גיי גיין קיין מיזשלאבריץ וואו מיין עלטער זיידע איז געבליבן אין די מלחמה, און אויך גיי איך גיין קיין טשעטיזשנע וואו זיי האבן געוואוינט פאר דורות און דורות, און אויך גיי איך זיין אין בראטיסלאווע וואו מיין עלטער זיידע און זיין און באהאלטן זיין משפחה דארט אין די מלחמה און אין די הויז פון א גוי. איך האב בערך האלבע שעה ביז די צייט צו גיין אויפן פליגער, און איך פריי מיך צו ווייטער מאכן די vlog. איך בין אויפן פליגער און איך האב זיי דערציילט אז היינט איז מיין געבורטסטאג און זיי האבן מיך ארויפגערוקט ביז כמעט אויבן פון די פליגער און און יא זיי האבן געזאגט זיי פרובירן צו מאכן זיכער אז די פלאץ נעבן מיר איז ליידיג. יעצט איז עס נאך ליידיג, מ'וועט זעהן ווען מענטשן זענען פערטיג ארויפקומען. איך האב אנגעקומען אין ווין, ס'איז צופרי דא, דעמאלטס האב איך אויסגעפאסט א גאנצע נאכט פון שלאף, יעצט גיי איך אנפאנגן מיין טאג דא, עכט okay גיי איך נישט אנפאנגן מיין טאג דא, איך נעם יעצט א באס אריבער צו בראטיסלאווע, און יא, כ'פריי מיך זייער דא צו זיין, און ס'שנייט. כ'בין אויפן אוטובוס, עס גייט פון ווין צו בראטיסלאוו, און יא, איך ווארט נאך צו זען ווי די טאוולען טוישן זיך פון דייטש צו סלאוואק. איך בין אין סלאוואקיע. okay, איך האב אנגעקומען צו מיין Airbnb, איך האב מיך געטושט, אביסל אויפגעפרישט נאך די לאנגע פליג, און איך האב געקאשערט אפאר זאכן, איך זאל קענען מאכן אביסל עסן דא, נארמאלע עסן. און יא, יעצט קען איך עכט אנפאנגן, ס'איז שוין כמעט איין אזייגער, כ'מיין איך דארף נאך גיין קויפן עפעס עסן און נאכדעם קען איך טון זאכן, כ'האב נישט האבן אסאך צייט היינט ווייל ביז די צייט איך אנגעקומען און אבער איך פריי מיך צו האבן א גאנצע טאג מארגן. ס'איז כמעט צוויי אזייגער און איך בין נאך אויפן וועג. איך דארף אנקומען צו די זכר פון די נערלאג שול. דאס איז עס. כ'מיין עס וועט זיין אביסל מער דערפון. ס'שטייט אפילו נישט דערויף ווען ס'איז געווארן חרוב געווארן און אדער האט מען נישט אויך סתם I think okay נעקסטע פלאץ. כ'בין דא ביי בראטיסלאוו שלאס. איך בין אין די בראטיסלאוו שלאס און איך מיין אז מיין רייזן אדרענאלין האט זיך אנגעפאנגען אוועקצופאלן ווייל איך פיל אויסגעמוטשעט, איך האב נישט געשלאפן. אבער איך פריי מיך אזוי פיל דא צו זיין און איך וויל סתם מאכן די מערסטע פון מיין צייט. יעצט גיי איך נישט יעצט גיין שלאפן. יא, איך וועל ווארטן ביז ס'איז כאטש טונקל אינדרויסן. און דאס דארף נישט זיין צו שפעט ווייל ס'איז ווינטער. גאט העלף מיך, איך האב מיך אראפגעזעצט ביי די פענסטער און איך ווייס נישט אויב איך וועל מיך צוריק אויפשטעלן אזוי גרינג. איך וואלט סתם דא איינשלאפן. איך קען מיך נישט איבערקומען וויפיל די זילבערנע די זילבערנע זאכן דארט זעהן אויס ווי ווי אידישע זילבערנע זאכן ווי א אתרוג האלטער אדער בשמים האלטער אדער די לייכטער שבת לייכטער און ס'איז געמאכט אין די זעלבע וועג די זעלבע מינע זילבער די סטיל דערפון. כ'בין ארויפגעקראכן 500 טרעפ פאר דעם. דאס איז עס, כ'גיי נישט צוריק אראפ. Okay, איך מיין אז איך וויל גיין מיט מיין עלטערן. אויב נישט וועל איך צוריק אבער איך מיין אז זען די געשיכטע, לערנען פון די געשיכטע ערשט איז א גוטע וועג אנצופאנגען אין א נייע לאנד. יא, פאר דעם דאס איז געווען מיין גוט מארגן! איך האב עכט נישט געמיינט אז איך וועל היינט אריינשלאפן צופיל, ווייל איך האב מיך געלייגט שלאפן קוואדער צו אכט, אבער איך האב מיך אויך אויפגעוועקט קוואדער צו אכט. אבער יא, יעצט בין איך גרייט צו אנפאנגען מיין טאג, אינגאנצן אויפגעפרישט, און קוק וואס איך זעה פון פענסטער. Okay, איך גיי מיך גיין מאכן טיי, פרישטאג, און ארויסרוקן. גרייט צו גיין! סאיז פארט פארן אוטובוס קען איך אביסל דערציילן פון מיין מיין משפחה'ס געשיכטע און וואס איך טו דא. מיין עלטער זיידע הייסט יצחק און ער איז געבוירן אין טשערטיזשנע אין סלאוואקיע אפאר יאר אריין אין מלחמה, אדער כ'ווייס נישט פונקטליך, אפשר גלייך ווען די מלחמה האט זיך אנגעפאנגען, האט ער און זיין משפחה, זיין טאטע, מאמע, געמופט קיין מיזשלאברעץ וואו זיי האבן געוואוינט פאר גאנץ אפאר יאר. מיין זיידע יצחק האט געוואוסט אז די נאציס וועלן קומען קיין מיזשלאברעץ באלד, so ער גענומען זיין משפחה און איז זיי געמופט קיין בראטיסלאוו צו פרובירן צו טרעפן א פלאץ פאר זיי צו זיך באהאלטן. זיין טאטע אברהם האט נישט געוואלט באקומען רשות צו בלייבן און נישט געווארן גענומען ביי די נאציס גלייך. ער איז געווען געהאלטן פאר א נוצליכע ארבעטער, so האט נישט געדארפט, so מ'האט אים נישט גלייך גענומען, אבער יצחק האט אים געווארנט זיי גייען צוריק קומען פאר דיך, און ער האט געזאגט ניין, איך האב באקומען רשות, זיי האבן צוריק גענומען פאר אים, אבער יצחק האט גענומען אפאר פון זיין פון זיין קוזינען און כ'מיין א ברודער, כ'ווייס נישט פונקטליך ווער איז געווען מיט אים. און ער איז געגאנגען צו די האשפיטאל און און ער האט געוויסט אז ווי וועט זיין איינער וואס איז גענוג שיין צו זיך אליין מקרב זיין צו ראטעווען מענטשן, און ער האט געטראכט יא אין האשפיטאל די ארבעטערס זיי וואלטן גענוג אפשר זיי וואלטן גענוג שיין געווען. און ס'איז געגאנגען צו די האשפיטאל. דארטן האט ער זיך באקאנט מיט א קראנקשוועסטער וואס איר לעצטע נאמען איז געווען בארזשינא אבער איך ווייס נישט איך ווייס נישט וואס איר ערשטע נאמען איז געווען און איך קען נישט טרעפן קיין זכר פון אזא מענטש אויפן אינטערנעט. אבער יא איר מאן איז געווען א פאליציי און און מיין זיידע יצחק האט געטראכט א קראנקשוועסטער מיט א מיט א פאליציי זיי זיי מוזן זיין שיינע מענטשן און ער האט זיי געבעטן אויב זיי קענען אים ארייננעמען אין זייער הויז צו זיי ער און כ'מיין נאך זעקס מענטשן פון זיין משפחה. און ער וועט זיי באצאלן. ער האט געהאט גאנץ אסאך געלט, און יא, ער וואלט זיי געקענט באצאלן גוט פארן ראטעווען זיין משפחה, ווערט די פרייז. און זיי האבן מסכים געווען דערצו. דעמאלטס האבן ער גענומען זיין משפחה און זיי האבן זיך געגאנגען באהאלטן אין די וואנט אונטער זייער טוילעט, און זיי האבן געמאכט זיכער אפילו נישט צו נוצן יענע טוילעט ס'זאל נישט צופיל שטינקען פאר זיי ווייל זיי זענען געווען דארטן אונטער די וואנט. און איך ווייס עס איז אביסל אינטערעסאנטליכע פלאץ צו באזוכן ווען מ'גייט צו א א נייע שטאט אין אייראפע און מ'רייזט, אבער איך גיי יעצט אדורך גיין די די האשפיטאל ווייל ס'איז זייער ספעציעל צו צו די געשיכטע פון מיין משפחה און וויאזוי זיי האבן אדורך געלעבט די מלחמה. כ'גיי עס יעצט אדורך גיין אין אפאר מינוט. אפילו ס'איז אביסל ארויס פון וועג, כ'האב געמאכט זיכער אז איך גיי זעהן. כ'מוז עס אדורך גיין, איך קען נישט, איך קען נישט עס אויסלאזן. און די משפחה ווייסט מען אויך נישט וועלכע הויז ס'איז געווען, אין יעדע הויז איך גיי אדורך יעצט וואונדער איך מיך, איז דאס געווען די הויז ווי זיי האבן געווען באהאלטן, איז דאס די הויז ווי זיי האבן געווען באהאלטן, איז דאס די הויז ווי זיי האבן געווען באהאלטן, און איך ווייס אפילו נישט. אבער איך ווייס ס'איז געמוזט זיין א, נישט נישט אין א גרויסע געביידע, ס'איז געמוזט זיין זייער אייגענע הויז, ווייל נאך אביסל האט מען זיי גערוקט צו זיין באהאלטן אין די קעלער, עס איז געווען זייער אייגענע קעלער נישט אז זיי האבן געטענה'ט מיט אנדערע מענטשן. אויך, מיין זיידע איז געווען זייער קלוג, ער האט געטראכט אויב זיי וויסן אז ער האט די גאנצע געלט פארוואס וואלטן זיי אים באהאלטן, זיי וואלטן אים סתם געהארגעט, איך מיין. געזאגט און אויסגעזאגט פאר די נאציס און גענומען זיין גאנצע געלט. ער האט געזאגט אז א יעדע וואך ס'איז דא איינעם פון פון אינדרויסן וואס שיקט אים וואס ער דארף גיין נעמען די געלט פון זיי, ער דארף ארויסגיין און זיי געבן אים די געלט איינמאל א וואך אדער איינמאל אין צוויי וואכן, איך ווייס איך געדענק נישט פונקטליך וואס ס'איז געווען. א יעדע וואך איז ארויסגעגאנגען. געמאכט געמאכט איין קליינע קרייז ארום די גאס, צוריק געקומען און זיי געגעבן די געלט אפילו געהאט די גאנצע זאך מיט זיי, יא אזוי האבן זיי געקענט בלייבן דארט. די אלטע סאוויעטישע געביידע. דאס איז ווי מיין זיידע איז געקומען. אקעי, איך בין צוריק אין די הויפט טייל פון שטאט. יעצט גיי איך צו די, דארף מיך געדענקען ווי די שול הייסט. הייסט היידוקאווא שול. איך קען מיך פארשטעלן אז מיין, אז מיין עלטער באבעס און זיידעס האבן דארט נישט געדאווענט ווייל ס'איז מן הסתם שוין געווען צוגעמאכט אדער חרוב געמאכט אדער עפעס אין די מלחמה, אבער איך וויל עס נאך אלץ גיין זעהן. איך האב נישט געכאפט אז ס'איז צוגעשפארט אויף דאנערשטאג, איך דארף צוריק קומען מארגן, ס'איז אפען אויף פרייטאג, און איך וועל צוריק קומען. איך קום יעצט אן צו די פרעזידענטישע פאלאץ. איך האב מיך פארמישט, איך האב געמיינט אז מ'קען עכט אריינגיין אין די פאלאץ, מ'קען נישט, מ'קען גיין אין גארטן, און דאס איז ווי איך בין יעצט. אבער איך מיין כ'גיי מיך שנעל ארויסרוקן און גיין צו עפעס וואס מ'קען עפעס יא זעהן. כ'מיין כ'גיי גיין צו די אלטע טאון האל. ס'פאר אין אידיש ס'מוז זיין עפעס. דעם וואלט זיך עס געלוינט ארויפצוקריכן אלע די טרעפ ווייל איך שטיי אויף די טורעם פון די אלטע שטאט זאל אפשר טאון האל פון בראטיסלאוו אין. Wow. א גוטן נאכמיטאג וועל איך זאגן צו אייך. כ'בין יעצט צוריק געקומען פון א פון א גייענדיגע טור ארום בראטיסלאוו, ס'איז געווען זייער שיין, כ'האב עכט נישט גענומען ווידיאוס אדער עפעס ווייל סתם כ'האב געוואלט צוהערן און זעהן און איך מיין כ'האב געמאכט א נייע פריינט אויף די טור, ווייל כ'האב אויך געשמועסן דארט מיט אנדערע מענטשן. וואס זענען וואס האבן גענומען די tour און יא איך האב מיך געלערנט אביסל, זיי האבן אוודאי אויך גערעדט פון די שואה און פון אביסל פון די אידישע געשיכטע ווייל ס'איז א גרויסע טייל פון סלאוואקישע געשיכטע און וואס נאך, אביסל פון די געביידע, וואס איז דאס וואס איז דאס, וואס איז סאוויטישע צייטן האבן זיי גערעדט, איך האב עכט נישט אסאך צייט יעצט צו רעדן, איך גיי פארזעצן ענק צו דערציילן אביסל מער דערפון ווען איך האב מער צייט, אבער יעצט מוז איך לויפן מיך מאכן גרייט פאר שבת, און יא. ס'איז פינף מינוט צו זמן און כ'האב געכאפט כ'האב נישט קיין וועג צו מאכן א פייער צו צינדן מיין לעכט, און יעצט לויף איך שנעל צו די געשעפט אין די לעצטע פינף מינוט וואס כ'האב צו גיין קויפן יא עפעס וואס כ'קען טרעפן. כ'האב געלאפן ווי א צודרייטער אבער כ'האב עס. okay כ'האב באקומען וואס כ'האב געדארפט, איך האב צוריק ארויפגעלאפן און איך בין גרייט פאר שבת, איך האב מיך אנגעטון און יא געמאכט שיין און איך גיי יעצט גיין צו די שול, איך גיי דאווענען און איך גיי דארטן עסן די פרייטאג צונאכטס סעודה. מארגן גיי איך גיין צו דאווענען צו שחרית און צו די קידוש, און יא, כ'וועל ענק לאזן וויסן וויאזוי ס'איז געווען נאך שבת און וואס האט פארגעקומען. גוט שבת! א גוטן נאכמיטאג צו ענק אלע. איך האב עכט נישט געפילמט ביז יעצט, ס'איז זונטאג נאכמיטאג, בערך מיטאג, און איך בין אויפן וועג צוריק צו ווין, ווי איך האב פארברענגט די טאג. ס'איז דארטן דא אויך כשר'ע רעסטוראנטס, סאו איך גיי דארטן אויך קענען עסן. שבת איז אריבער געגאנגען און ס'איז געווען זייער שיין, די רבי און רעבעצן דא זענען עכט שיינע מענטשן, זיי האבן מיך אריינגענומען פאר ביידע די סעודות און כ'האב עכט גוט פארברענגט מיט זיי און איך האב געקענט זיך באקענען מיט א יעדעם דארטן אין די קהילה, כ'האב געהאט א קידוש און די רבי האט אפילו געמאכט די לחיים פאר מיך און ס'איז געווען עכט שיין פון אים, אבער די זעלבע צייט האב איך געוואלט קריכן אונטער דעם טיש ווייל יעדער האט מיך אנגעקוקט. מוצאי שבת האב איך גארנישט געטון, היינט צופרי האב איך מיך צוזאמגעפאקט פון מיין Airbnb אין בראטיסלאוו און כ'גיי יעצט כ'גיי נאר כ'האב נאר אפאר שעה צו פארברענגען אין ווין פאר איך פלי ארויס צו קאשיצע און דאס איז די נעקסטע פלאץ וואס כ'גיי איינשטיין פאר נאר פאר איין נאכט נאך קאשיצע כ'גיי דארטן איבערשלאפן און די נעקסטע די נעקסטע צופרי גיי איך ארויספארן קיין מעזשדאבריץ. איך האב שוין אנגעקומען אין אסטרייך און כ'בין מיך שוין נאך סלאוואקיע, אפילו די ארכיטעקטור און אלעס אזוי זעט אויס אנדערש, אפילו ס'איז נאר א שעה אוועק. ס'איז א גוטע זאך אז כ'גיי צוריק היינט ביינאכט שוין צוריק צו סלאוואקיע. כ'בין יעצט צו שענברון שלאס. אפשר פופצן מינוט אין די שלאס ווייל כ'האב באצאלט 22 יורא פאר דריי שטיבן. דריי שטיבן! וואס פאר א scam. כ'זאג ענק צו. כ'האב אויפגעהויבן, כ'בין געקומען צו די אלטע שטאט, און דא גיי איך אביסל פארברענגען, און כ'גיי אויך טרעפן א כשר'ע פלאץ צו עסן נאכטמאל, כ'גיי גיין צוריק באקומען מיין מיין רענצל, ס'איז געלייגט אין א שראנק ערגעץ ביי די הויפט סטאנציע, גיין צום לופטפעלד. Teller Kollektion der Cockpit and Switched off the fasten seatbelt signs. You לויט די פון אויבן אנקומען זייער שנעל און זייער באקוועם צו מיין האטעל, און ס'איז אסאך שענער ווי כ'האב געמיינט ס'איז. א גוט מארגן! איך האב מיך אויפגעוועקט אין קאשיצע, און ס'איז בערך אכט אזייגער יעצט, און כ'האב אפילו נישט געקענט שלאפן ביז מיין וועקער זייגער האט געקלינגען ווייל כ'בין עפעס זייער זארגעדיג אין מאכן די ריכטיגע באן וואס פארט ארויס ניין אזייגער, סאו כ'האב גענומען די צייט אביסל ארומצואוואקן קאשיצע ווייל כ'האב נישט געטראכט אז כ'גיי אפילו האבן צייט. איך וואונדער מיך אין וועלכע פון די הייזער האבן מיין זיידע יצחק און מיין באבע חנה און מיין עלטער מומע. ס'איז נישט אזא גרויסע שטאט און ס'קען זיין איך האב עס אפילו אדורכגעגאנגען. גאר אפאר מינוט ארום צו גיין, כ'בין שוין געמאכט צוריק, צו מיך בייגעשטאנען צו נעמען מיין רענצל און ארויסרוקן צום באן, יא, כ'פריי מיך זייער אנצוקומען צו מיזשלאבריץ. דאס הייסט איך וויל נישט א באן אבער א אוטובוס. עס גייט גלייך צו מיזשלאבריץ. און יא, איך קען נישט ווארטן אנצוקומען און זעהן פון ווי מיין זיידעס און באבעס קומען. כ'האב אנגעקומען אין מיזשלאבריץ אבער מיין טעלעפאן ארבעט נישט און איך האב נישט קיין וועג אנצוקומען צו מיין האטעל, איך ווייס נישט וואו ס'איז, כ'ווייס נישט וויאזוי אנצוקומען דערצו, און יא איך דארף סתם גיין ביז כ'קום אדורך איינעם וואס קען מיך העלפן אדער. אזא מין געשעעניש האט היינט געשען, סאו כ'האב געוואלט גיין צו די בית הקברים דא ווי כ'ווייס אז כ'האב א עלטער עלטער זיידע מיין איך אדער עלטער ניין עלטער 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 זיידע באגראבן און נאך איינער כ'מיין א עלטער פעטער עלטער באבע ערגעץ דא באגראבן אין מיזשלאבריץ. כ'האב גערופן א טעקסי און זיי האבן מיך גענומען צו צו די וואלד ווייל ס'איז אינמיטן פון וואלד, זיי האבן מיך גענומען צו די עק פון די וואלד און כ'האב זיי געזאגט יא כ'גיי זוכן פאר די בית הקברים דא די אידישע ס'איז אין די וואלד יא כ'גיי פאלגן מיין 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 דזשי פי עס ס'וועט מיך זאגן ווי צו גיין אקעי. כ'פאנג אן צו גיין אין וואלד און כ'גיי כ'גיי איך דריי מיך אביסל כ'קען נישט טרעפן ווי ס'איז, ס'איז עכט באהאלטן אין די ביימער. און כ'האב אנגעפאנגען צו רעדן אביסל צום אייבערשטער און אים צו בעטן אז ער זאל מיך שיקן הילף אז כ'זאל עס קענען טרעפן, עפעס זאל זאל מיך העלפן. פונקט דעמאלטס הער איך אז הער איך מענטשן דארט, כ'קוק און ס'איז דא צוויי פאליציי און זיי קומען צו מיך זיי הייבן מיך אן פרעגן אויב כ'בין okay און וויאזוי איך הייס און אלע מיני זאכן, וויאזוי איך דארט אנגעקומען, וואס איך זוך, און ס'איז אויסגעקומען אז איינער האט זיי גערופן זאגן אז זיי מיינען אז כ'בין פארלוירן אין די וואלד, כ'מיין אז ס'איז געווען די טעקסי פירער וואס האט אביסל מורא געהאט אז א יונגע א יונגע פרוי גייט אליין אריין אין וואלד אין א געגנט זי זי קען זיך נישט עכט גוט אויס מיט. כ'האב דאס פארציילט, ס'האט גענומען אפאר מינוט, זיי האבן אריינגערופן זייער זייער סטאנציע, זיי האבן געפרעגט וויאזוי קומט מען אן צו דאס, ווי איז די בית הקברות, זיי האבן קיינמאל נישט אפילו געהערט דערפון, זיי האבן דעמאלטס האבן זיי זיי מיך גענומען אריין אין וואלד צוזאמען מיט זיי, אונז האבן אלע צוזאמען געהייקט אדורך אדורך די וואלד ביז מ'האט אנגעקומען צו די בית הקברות, און ס'איז געווען שווער אנצוקומען, אונז האבן געדארפט קריכן אדורך צווייגן און אייז און שניי און זייער שיין אבער די וואלד איז זייער שיין אבער יא אבער ס'איז נישט יעדע טאג אז אז מ'האט צוויי פאליציי וואס וואס באגלייטן ארום אין וואלד. so מ'האט ענדליך אנגעקומען, כ'האב נאר געהאט אפאר מינוט עכט זיי האבן מיך צוריק אויך באגלייט so כ'האב געהאט אפאר מינוט צו צו דאווענען, כ'האב נישט געקענט עכט טרעפן די ריכטיגע קברים, ס'איז געווען אזויפיל, כ'האב נישט געהאט די צייט און כ'האב די פאליציי האט מיך געזאגט אז ס'קומען ארויס די בערן, פיר אזייגער בערך קומען שוין ארויס די בערן און ס'איז געווען דרייע, כמעט דרייע, כ'קען נישט בלייבן לאנג. יא זיי האבן מיך צוריק באגלייט און יא אונז האבן געגאנגען אונזערע אייגענע וועג, ס'איז געווען ס'איז געווען ווילד, נישט יעדע טאג וואס מ'האט צוויי פאליציי וואס באגלייטן דיך אדורך די וואלד און העלפן דיך אזוי און איינער האט גערופן איך ווייס אפילו נישט ווער, עפעס א מלאך האט געשיקט די צוויי פאליציי זאלן מיך טרעפן אין די וואלד, נישט אזוי ווי איך בין פארלוירן, איך בין נישט געווען פארלוירן ווייל איך האב אייביג געקענט צוריק טרעפן מיין וועג צו די גאס, ס'איז נישט געווען אזוי ווייט אוועק פון די גאס אליין, אבער יא צו קענען טרעפן די בית הקברות און יא מאכן זיכער אז איך בין okay ווייל איך האב ווייניג געטראכט אז איך בין נישט okay. די ערשטע סעקונד כ'האב געהערט אז כ'בין עפעס א פרעמדע לאנד און די פאליציי זוכן פאר מיך, כ'האב אביסל מורא געהאט, וואס האב איך געטון? האב איך געטון עפעס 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 פאלש? האב איך געטון עפעס וואס כ'האב נישט געדארפט צו טון? וואס זוכן זיי פון מיך? און כ'בין מזל'דיג איינער פון זיי האט גערעדט ענגליש, כ'קען פארשטיין סלאוואקיש ווייל ווייל כ'קען רעדן נישט בלויז אבער כ'קען טשעכיש און רוסיש, so מאכט עס אסאך גרינגער פאר מיך צו פארשטיין סלאוואקיש, כ'האב פארשטאנען כמעט אלעס וואס איך זעה דא אויפן טאוול און אין געשעפט און יא, אבער יא ס'איז נאך גוט איינער פון זיי האט גערעדט ענגליש עכט צו מיך אדורך העלפן. און יעצט נאכן שלעפן מיין רענצל און זיין אויף כמעט די גאנצע נאכט, מער ווי איין נאכט נאצי, איך מיין אז איך גיי מיך שוין לייגן שלאפן און כ'האב נאך א טאג מארגן. יא, מארגן מיין איך אז כ'גיי נעמען א טעקסי צו טשערטיזשנע, דאס איז ווי מיין משפחה קומט עכט פון פאר די מלחמה, אונז האבן געוואוינט אין אין מעזשלאבריץ פאר א גאנצע פאר גאנצע פאר יאר אין די מלחמה אבער אבער פאר כ'וויל זאגן 150 200 יארן פון וואס אונז וויסן האבן אונז געוואוינט אין טשערטיזשנע און דאס איז נאר אפאר מינוט אוועק so כ'גיי מוזן נעמען א טעקסי דארט. דארט איז מיין זיידע יצחק געבוירן, מיין עלטער זיידע יצחק, און מיין עלטער עלטער זיידע אברהם, און מיין עלטער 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 זיידע משה מענדל, און די גאנצע משפחה. גוטע נאכט. דאס איז וויאזוי די קאך זעט אויס ווען מען רייסט און מען האלט כשרות. מארגן! ענדליך בין איך אינגאנצן אויסגעשלאפן, ס'איז געווען א א גוטע שטיק צייט. איך ווארט אויף א טעקסי וואס גייט מיך נעמען צו טשערטיזשנע, און דאס איז ווי מיין משפחה האט געוואוינט פאר אסאך יאר, דאס האב איך שוין געזאגט. און יא, כ'גיי זעהן ווער פון ווער פון מיין משפחה ליגט נאך דארט, און נישט עכט נאך, ווייל מ'האט זיי באגראבן, זיי וועלן נאך דארט זיין, זיי קענען נישט אוועק שפאצירן. איך קען מיך נישט איבערקומען ווי שיין מעזשלאברץ איז, עס איז נישט נארמאל הערליך, איך מיין צודרייט הערליך. ס'איז נישט אזוי ווייט, דא איז אסאך גרינגער צו טרעפן, די איינציגסטע שווערסטע טייל דערפון איז אז איך דארף אביסל ארום קריכן דא איבער די טייך און אסאך בלאטע, און איך מיין אז איך פאל אריין אין די בלאטע, okay שניי איז בעסער. כ'דארף אריבערגיין די די טייך אנצוקומען צו די בית הקברים אין טשערטיזשנע. ס'איז אזוי הערליך! ס'איז נישט נארמאל הערליך דא. און יעצט זענען מיין פיס נאס, איך קען עס פילן אדורך מיין אדורך מיין בוצעס, אבער עס איז okay ווייל כ'האב דורכגעקומען און איך מיין אז איך זעה עס. כ'מיין ס'איז דארטן דא א אוטא. אך, די געמאכט אויבן. ס'איז אומגלויבליך. און איך מיין אז איך מוז מיך ארום דרייען און צוריק גיין ווייל איך קען נישט טרעפן, כ'האב גענומען א גאנצע hike עס צו פרובירן צו טרעפן, ארויף א גרויסע בארג און און ס'איז געווען ווערד סתם ווייל די אויסזיכט איז געווען נישט נערמאל שיין, אבער כ'האב נאך קיין כח צו זוכן פאר בית הקברים, זענען שוין טויט סייווי. כ'גיי, כ'מיין סתם ארומוואקן טשערטיזשנע סתם צו זען פון ווי, פון ווי מיין משפחה קומט. און כ'קען דארט זען ווי ס'איז דא. כ'האב אביסל א וועג צו גיין. אין גאנץ מזרח פון די לאנד, א יעדע מייל אדער צוויי מייל, אבער עפעס אזוי, איז דא אזאנס, א יאשקע אויף א צלם. מיך נישט ווינדערן וועלכע פון די געביידע ווי האבן זיי געוואוינט מיין זיידע יצחק אברהם נענע די גאנצע משפחה ווי האבן זיי געוואוינט וועלכע הויז און וועלכע איז געווען די שול? ס'נישטא אסאך הייזער ס'איז א פיצי פיצי שטעטל. וואס? ס'דא דא עפעס? מיר שווער צו גלייבן אז דאס פלעגן זיין אידישע שטובן. ווייסט עס וואס? איך פריי מיך זייער אז אז מיין מיין עלטער זיידעס און באבעס האבן אפגעמאכט צו לעבן אין אזא, אדער אנגעקומען צו לעבן אין עפעס א קליינע שטעטל אנשטאטס פון א הויפט שטאט, ווייל כ'וואלט קיינמאל נישט צוגעקומען צו קענען צו קענען באזוכן אזעלכע הערליכע קליינע שטעטעלעך וואס קיינער קומט עכט נישט דא אויב נישט פאר אזא מין זאך, און יא כ'וואלט נאר געגאנגען צו די הויפט שטעט וואס זענען שיין אבער עס קומט עכט נישט צו צו די שיינקייט פון די בערג מיט די שניי און די קליינע שטעטל מיט די קליינע פיצי הייזער מיט די קליינע אייזעלעך וואס הענגען פון די דעכער. נאך מיין זיידע יצחק און אברהם זענען געקומען קיין מעזשלאבריץ האבן זיי געהאט א געהילץ דא אין מעזשלאבריץ, אברהם האט עס געהאט און זיי האבן אים געהאלטן פאר א עיקרדיגע ארבעטער, ווען די נאציס האבן געקומען און גענומען יעדעם האבן זיי אים איבערגעלאזט ווייל ער איז געווען א עיקרדיגע ארבעטער, אפילו יצחק האט אים געווארנט זיי גייען צוריק קומען פאר אים, ס'גייט זיי נישט אנגיין. די געהילץ איז געווארן אוועקגענומען פון אים ביי די נאציס און ס'שטייט נאך דא. איך גיי אריבערגיין שפעטער די געהילץ און יא איך וויל עס זעהן, איך ווייס ס'איז לעבן א טייך, זיי האבן גענוצט די טייך פאר א טייל וויאזוי, איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי ס'האט געארבעט אבער זיי האבן גענוצט די טייך. איך טאר נישט צופיל זאגן וואס מיין וואס מיין נאמען איז ווען איך בין ארום די פלאץ ווייל זיי האבן מורא אז איינער פון אונז וועלן צוריק קומען און עס צוריק נעמען ווייל ס'איז געווען זייער א מצליח'דיגע געהילץ פון די צייט. דאס איז די טייך וואס זיי האבן גענוצט. ס'איז אומגלייבליך צו קענען זען מיט מיינע אייגענע אויגן ווי משפחה איז געווען פאר די מלחמה, זיי האבן געארבעט וואס די געשעפט פלעגט זיין זייערס, ס'איז געווען זייער מצליח'דיג נאך אויך. אבער איך גיי שנעל אוועק ווייל איך וויל נישט איינער זאל אויסגעפינען ווער איך בין.